Абу ХӀурайрата дуьйцу, АллахӀ реза хила цунна. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: Ша аьлларг милла велахь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. И дешнаш дийнахь 100-за аьлларг милла велахь, АллахӀ Дала 10 лай эца а эцна хьалхавитина санна, ял язйийр ю цунна. АллахӀ Дала 100 дика яздийр ду цунна. АллахӀ Дала 100 гӀо дӀадоккхур ду цунах. АллахӀ Дала цу дийнахь шайтӀан гӀонах ларвийр ву иза, суьйренга валлалц, Ӏуьйринца вай дешнаш алахь. Цул деза адам догӀур ма дац, цо аьллачул а алсам аьлларг ша вацахь. Бухарис, Муслимс дийцина цӀена хьадис ду иза.